bainna gusto zun asé, eçé extra bábe hono doronor hono kiyólla alada bák nái, hono kiyólla alada théng nái. Farodde óile nola zun asé, unore foijjonto súñço súñço gorí kuçi kuçi miyai di félaiba. Kuri, mala tuli félai cúndor gorí, sasi félai, bad baki zun asé kuçi di félaiba, tuai no fa fán. Kurigán tani eri ítar bákor mazé tani no lo fán. Age kuri no báge fán, age théng no báge fán. Faille andaicca gorí gorí ere, súñço súñço gorí kuçi kuçi ere gustor mazé miyai di félaiba. Tohón ar théng alada bábe, extra bábe, éilla prostab dibar cúzuk no tákibo. Mere muhtaram dosto buzurgo, fordanocin ma boináin ól, kitabor mazé lekíde lekíde formar, dile mane zodi beggúne zodi ejazot dileyo, córiyote ejazot no de. Hoto théng ekkán de félaile mane añára beggún razi yián hoileyo, kurbanir kéttere zaiyóre yián foijjonto Allah taala maf no den. Añára maf gorí dilam, thík asé, sodori sáb, zimmadar sáb, théng ekkán de félaiba. Yián córiyote kobul no gore. Kurbani goríbar somot zodi hono manúcor hono dilor mazé samainno dak aiccé, añár bákor mazé hom foijjé, omukor bákor mazé beci óiye, éilla zodi ódde óile beggúnor kurbani zun asé nosto ói zaiboi. Ekta hotá óile hárami thiañ tákedde óile, sát bákor hono ekzonor zodi hárami thiañ dhúkedde óile, taó kurbani nosto ói zaiboi. Abar sát zonottún zodi hono ekzonor mon zodi Allaré razi kúci goríbar niyot no ói, fuaindáre gusto hábaibar niyot, rosmi kurbani gorá hísafe gorér, Allar ebadot hísafe zehánor mazé muhabbot nái, Allar ebadot hísafe gorér de yián dilot nái, Allaré faibar niyot dilor mazé nái, endilla somazor rosom hísafe ek bák goliyóre kurban de félai, tokorrub hásil gorónor niyot nái de étolla, Allaré faibar niyot nái de étolla, ó bonda, tor kurbani no de no, tui ekzonor harone baki só zon zon asé, inor kurbani nosto ói giyói. Étolla mere muhtaram dosto buzurgo, ei kurbani goríbar somot aññí donottún sorbo nombor, protom sorbo nombor, foila sátor mazé aññí donottún ziyán corto, qalbun salim, foriskar kolob diyóre, dilor mazé hono doronor baza uza no rakí, hono doronor sondeho no rakí, foriskar kolob diyóre ebadot goríba, foriskar kolob diyóre kurbani goríba. Dui nombor, Rosulullah sallallahu alaihi wasallamor torika onuzai kurbani goríba. Kurbani goru zoba gorónor fore, zoba goríbar age to bout corto corait asé. Kurbani gorure uttor dokkín gorí neçai, emon suri diyóre, emon da diyóre kurbani gorur mazé, kurbani gorur golar mazé suri diba, zoba goríba. فإذا ذبحتم فأحسنوا الذبحة. Rosulullah sallallahu alaihi wasallam hadisor modde formar, kurbani goru zoba goríbar somot tuáñra asaniyot, suhulotore ektiyar goró, zeno kurbani goru bethai beti no, hosto no, hode suri, tuáñra emon dar suri diyóre kurbani goru zoba goraiba, zeno fusar songe songe kurbani goru zoba gora céc ói zagói, subhanallah. E bout somazot deha za, ete somazot lamba dokkán ainne hode yián bari mikká asé, hozone sibi dile zaibo diren, ho, ho, to sibere siber. Ete samra odde haça no za. In haram lekké kitabot. Proyozone age óite banai rakíba. Sai abar to dahái dahái no ainno. Raitta fulic ai zaibo abar. Feket bera kurbainna gorullai aní den hoir, anna hoan loi ai zaigoi. Betailla aníle itar gora lamba do ainne, kiyólla ainne, yó godara duri solibo. Yó hoto dhoilla hoto muckilat ókkol solor donar halot. Kúb huciyar sáte zibon haça foribo. Bohut din thánda dahá gil. Ehón abar muckilat dahá zar. Allah pak Robbul Alamin muckilatore, hár kisimma muckilatore dul gorí di, Allaye mozlum manúic ókkolor dil cánti tákibolla, Allaye muhaiyamatore kemfor zominore Allah taala cánti rakók, amin hoó. Cánti to onor átor bútore, eçe onor cánti goille ar kissú goríbar asé né eçe? Cánti onor muçor bútore. One zodi ocánti sristi goríbolla soón, te eçe ar ekkán decór manúic, ar ek rastror manúic, ar ek facór manúic, ar ek dhákar manúice onore ki gorít faribó? Etolla mere muhtaram dosto buzurgo, e susto bábe dar jinis diyóre kurbani goru zoba gorónor fore aññí done alada gorí goríyore feccagan basi no loi, holizagan basi no loi, théngan basi no loi, fisonor gusta, dhoilla gusta basi no loi, somosto gusta beggúnore miyai felaiba. Miyaiyore sát zon tákedde óile sát bák gorí felaiba. Cúdu bák gorí goríyore kiyas gorí gorí no diyo, falla diyore mafi mafi diyo. Falla di mafi mafi diyo. Zoto bák goríbo gorók, zoto kiyas goríbo gorók, hámaha ek dhákattún ek dhákattú ocánti tákibo de, añáttu bák ibá dhoóñr mikká laiggé, añáttu ibá loibar kiyal asé, kintu Nur Muhammod ibá age tani loi félai. Etolla mere muhtaram dustó buzurgó, córiyotor torika, Rosulor torika onuzai añí donottún zodi ektálafottún basibolla mone hoódde óile, ó musolmanor maiyafua morotfua, kurbani goru kurban dibolla sor, sagol kurban dibolla sor, mucór kurban dibolla sor, meherbani goríyore beggúnore ek bák goríyore, beggúnore ek jumat goríyore, beggún miyai félaiyore falla diyore mafi mafi diba. Tohón ar honó doronor cúba no tákibo, sondeho no tákibo. Tóile ek hotá óilde kolbun salim, foriskar kolob diyore kurban goríbolla niyot goríba. Dui nombor torika óilde Rosulor torika onuzai kurban dibolla saiba. Rosulor torikar bútore arekkán susto torika dahá diyé de, kurbani gorur gusto ínore ho bák goron nan mustahab ze? Tin bák goron nan. Añára kurban aile ek ekzon ek ek fotuwar mikká mail ói zaigói. Hoóde mikká hái félai fare buli hoór. Ar ki hoóde no bák, bák no goilleyó sole. Ek ekzon ek ek torika ókkol hoó. Asóle honó bák goron nan foros no, wajib no. Bák goron nan óilde mustahabi torika. Ei mustahabi torikaye zodi honikka kurbainna goru bák gorí zodi kurbani gusto zodi íbar bák zibá óiye íbare tin bák goittó hoóddiya. Íba uggúa goillé gorók, ek bák goillé gorók, íbar góror mazé ziín aibó gusto, íinoré ho bák goittó hoódde ze? Tin bák goríyore ek bák nizolla, ar ek bák gorib fokir miskin ókkol, ar ek bák protibeci zará asé hókdar, ítararé adai goríbo. Tóile yián óilde mustahabi amol. Ar honó manúic zodi nizor góror mazé kurbani goru gólai de, íinoré zodi tin bák no goré de óile, yián mustahabi amol hísabe íbaré honó galali gorá zaibo né? Kiyá? Yián honó foros ebadot noó, wajibi ebadot noó. Mustahabi ebadot goillé bála, no goillé osubida nái. Zemon bohú mosjidor modde namazor fore monazat goré náki no goré? Bout kiyé no goré, bout kiyé goré. Te yián ekkán mustahabi amol, goillé bála, gorédde ítararé galali no gorér, no gorédde ítararé galali no gorér. Kiyá? Mustahabi ebadot zattú mone saá tai gorér, mone no hoódde íba no gorér. Tóile mere muhtaram dustó buzurgó, fordanocin maa boináin ól, e mustahabi ebadot de tolla Allar nobir sunnot torika onuzai, Allar nobi ze torika loiyóre kurbani gorur gusto bondon goijjé gorib miskin ókkolor góre duare, e torika loi zodi añí dóre kurbani gorur hók adai goittó saidde óile, ó musolmanor maiyafua morotfua, mustahab hísabe kurbani gorur gustoré tin bák goríba. Yián óilde somajikota. One zettí fokir miskin ókkolor góror mazé gusto foóñsaiba, one foóñsaiyo ek fawa, arek zone foóñsaiyo arek fawa, arek zone foóñsaiyo arek fawa, arek zone foóñsaiyo arek fawa, saidda áttun sair fawa foóñsadde óile, ítarar góror femili zun asé une 1 kezi gusto ranna gorí, susto mezaj loiyóre, muhabbotor nozore saiyóre, e gusto háiyóre góror manúic íne ebadot kúcir sáte no goríbo né? Etolla hoóde tin bák goillé ekkán somajikota dahá za, Rosulor torika onuzai, hoóde tohón manúic íbar kurbani ó kamel ó. Tóile no goró de óile osubida nái, góror mazé zodi hóiya táke de óile kurbani goru bák no gorí beggún ítar górot raái di faribó. Ítar góror mazé fuzzíyain zun asé, nati fuzi górot ailé ezzak ói zagói, tóile bák gorí ar baár kúli dibar suzuk no táke. Ei hísabe onor góror mazé bák no gorí raái dile faribán, fuzzíyaindóre hábaile faribán. Kurbani gusto kafer ókkolore diya za, protibeci honó zodi boddin táke de óile, gorib dahá zar, íbar córottú basibólla, íbar córarottú basibólla, somajikota bozai rakíbolla, faijja hísabe, ki hoóde, somajot asé hísabe, boddin óliyo, hindu óliyo, kiristan óliyo, endilla ze honó dormor manúic óliyo, kurbani gorur gusto onora ítarare dit faribá. Kintu wajibi gusto de óile, wajibi kurban de óile, ette beimanore no diyo. Wajibi kurban goijjé deri, íbattún honekkán íbaye mainné. Tóile wajibi mannoti kurbani, wajibi kurbani ódde óile ettór mazé one maincóre no di, ki hoóde, boddin ókkolore no di, imandar ókkol zará fokir miskin inor mustahik asé, ítarare onottú inda fela foribó. Mannoti kurbanir gusto nize hái no fare. Tóile mere muhtaram dustó buzurgó, fordanocin maa boináin ól, e hotágan buzáibolla sair, ek nombor kurbani goittó saidde óile kolbun salim, foriskar kolob diyóre kurban gorá foribó. Dui nombor mazé óilde Rosulullah sallallahu alaihi wasallamor torika diyóre kurban gorá foribó. Ó musolmanor maiyafua morotfua, Hozrote Ibrahim alaihissalatu wassalam, Hozrote Ismail alaihissalatu wassalamore zeéñtte kurban dibolla loi zan, zabiccár mazé rastar mazé cóitane hoto dúka diyé, honó dúka hanor mazé no ané. Ó musolmanor maiyafua morotfua, adoror fuzzí, adoror futuinna eto cúndor babar sáñte hotá hoódde halotor mazé, e e futtuinnare moidanot loi zaiyóre zeéñtte zoba goríbolla, kurban dibolla félaiye, tohón foijjonto ontoror bútore honó doronor betaye betito no óiyo. Kitabor mazé lekér, ekebare cúru óite loiyóre céc foijjonto kolbun salim, foriskar kolob diyóre, kúci mon diyóre, kúci kolob diyóre, Hózorote Ibrahim alaihissalatu wassalam kurbanir golar mazé súri fusa cúru goijjé, subhanallah. Cúru céc bóle kolbun salim, mutmain kolob, foriskar kolob, bezal sára kolob diyóre kurban goijjé. Yá edde onek kurbainna goru kinibar age óite loiyóre hoto dhoilla foramorco, hoto thiañ to e bosór idun nai, thiañ beggín de félaile keén óibo? Ógale eçe ami ke saiyóre, bák ó fán, gorur mazé eto sát bák góli fare buli hoór, hoto honor modde sát bák óile, 6-7 házar thiañ dóre ó den dile se ógale eçe ami ke saile yián óibo, kurbani iri beggíne hoibo de kurbani gusto. Endilla mon sóro gorí no goríba. Emon fresh mon loiyóre kurbani goríba, onor thiañ diyóre bazaror mazé ziba cúndoijja basá tel tella dahá zar, kec beci dahá zar, íba haní kurban goríba. Dil mon itminan gorí, fárot gorí kurban goittó zaiba. Tóile mere muhtaram dustó buzurgó, ek nombor torika accíl kolbun salim, foriskar kolob diyóre añár donottún kurbani gora foribo, en hoilam. E kolob ziyán asé, yíanoré zodi añár done foriskar banaibólla saidde óile, kitab ola formar, duiyan amol diyóre bóle kolob ziyán asé yíanor andaijja dur gora za, kolob ziyán asé yíanoré foriskar bana za. Hoán amol? Duiyan amol diyóre koloboré foriskar bana za, kolbun salim bana za, sada sida kolob bana za, mon fresh bana za. Kolobor bútore ze andaijja asé, monor bútore ze andaijja asé, kurbani gorar somoi ar ebadotor moksod nosto goribo. Allar rastar maze sodka goribar somoi de ar sodkar moksod ziyán asé yíanoré nosto goribo. Allar rozamondi kamel babe hasel goitto no dibo. Endilla andaijja zodi dur goribolla saidde óile, añí donottún dui dhoilla amol gora foribo. E dui dhoilla amol di bóle manúcor kolobor andaijja dur ó, manúcor kolob ziyán asé yían foriskar ó, kolbun salim, ze kolob diyóre Allare fa za, endilla kolob banai dibo, alhamdulillah. Ek nombor, mere muhtaram dustó buzurgó, tilawatul Quran. Ó fordanocin maa boináin ól, fottek din añí done Kurane Kerimor telawot goríyum. Musolmanor maiyafua morotfua, fottek din Allar Kuran zodi hono manúc telawot goredde óile, Allah taala manúc íbar kolobor andaijjare dur gorí dibo, alhamdulillah. Fottek din hompokke onottún sura Yasin faille Yasin, sura Wakiya faille Wakiya, sura endilla Muluk faille Muluk, endilla sura Rahman faille sura Rahman, ze hono sura ebbe no faille, hode hompokke uggwá gura mikká ayat óliyo, gura mikká sura óliyo. Onor hásé, onor dilor bútore ze jinissanor sobsaite beci muhabbot, one ze jinissanor beci fosondo goró, e jinis yián Allar rastar maze zetukkun sodka no goró, zetukkun hóros no goró, tetukkun foijjonto one kamel suwab hásil gorí no fariba. Tóile kamel suwab hásil goríbolla saidde óile, añár nofsé ze jinissanor beci fosondo goré, jinis yiáne Allar rastar maze ki gora foribo ze? Sodka gora. Tóile mere muhtaram dustó buzurgó, fordanocin maa boináin ól, añár nofsé hon jinissanor beci fosondo goré, hon jinissanor beci muhabbot goré? Ó musolmanor maiyafua morotfua, bortoman somoyor modde manúc ólor priyor bútore, ador doyar bútore sobsaite beci muhabbot, sobsaite beci muhabbot óilde manúcottún thiañr uore. Thiañ hodin bortoman somoi manúcor sobsaite beci muhabbotor jinis thiañ. Orommoni horot magi táki de dhuwa, soil dile zeddúr kúci ó, tattún aró dhabol beci kúci óibo de thiañ dile. Kiyá íbattú soil ín hañdot luwa forer, ín ar zagat zabar besa forer. Thiañ dile bas halas, fatala atala, ar osubida no óibo, zaite bazar kina foille bazarot gole thiañ di bazar kini zagói. Etolla mere muhtaram dustó buzurgó, ó duniyar musolmanor maiyafua morotfua, añí donor bortoman somoi sobsaite beci dami jinisor nam, sobsaite beci kimoti jinisor nam thiañ. Thiañ dedde óile beggún fa za, thiañ dedde óile mon kúci dahá za. Thiañ tákedde óile monor ferecani dur ói zagói. Thiañ tákedde óile mon kúci táke, dil kúci táke. Thiañ tákedde óile femili kúci táke, thiañ tákedde óile faijja manúic kúci táke. Thiañ no tákedde óile manúic íbar dil kúci nái ze nái. Thiañ no tákedde óile manúic íbar somazot cánti de nái. Somaz cánti nái de nái, gór cánti nái de nái. Manúic íbar eriya ziyán asé yíano ocánti. Thiañ tákile beggún cánti. Tóile mere muhtaram dustó buzurgó, cúkkurbaror din jumar nomaz foitto zeéñtte manúic ól mosjidor modde aiyé, mosjidor modde zeéñtte hoilla thani de, toila thani de, cúkkurbaror din jumar nomazor modde hono hono zagar modde mosjidor bútore toila sala, bakcó sala. Ó duniyar musolmanor maiyafua morotfua, foketor bútore 1000 yó asé, 500 yó asé, 1000 yó asé, 200 yó asé, 100 yó asé. Allar banda thiañr buska bair goríyore, ziyán bicí hala ói giyói, ziyánor mazé thep dahá zar, felastik maijja dahá zar, ziyán bazaror mazé nosóle, garir draibarore dile draibare noloó, duanot dile duane noloó, gura fuar hátot dile foijjonto fáça hoiyóre gura fuaye noloó. E fáça thiañ yián aññí done fosóndo nogorí de yián mosjidor dan baksor bútore golai dine naki nodi? Dan baks kúli sailé mosjidor imam sáb, kótib sáb, somazor zimmadar sáb zeéñtte mosjidor dan baks kúle, tohón dahá za de duniyair mazé hoto dhoilla sira fáça thiañ asé, hoto dhoilla dhak boijja thiañ asé, iín dan baks kúlile dahá za. Tóile ziyán íbattú fosóndo nolager, ziyán íbar sóñço baccai foijjonto fosóndo nogoré, duainnaye noloó, gariola noloó, torharir duainna noloó, honókiye noloó, endilla fucá yián mosjidor modde dan goijjé de, dan baksor bútore dhokai di. Horam moni alemore muhtaram dustó buzurgó, nizor bútore ziyán, nizottún ziyán fosóndo nolager, ziyán façiyóre nosto ói giyói, ziyánor mazé thura laga giyói, ziyánor mazé endilla tali lagi giyói, ziyán fintó mone nohór, notún sára ar furan hór finibólla mone nohór, horam moni aiyér dóile aiyér dóne fáça jinis ziyán asé yían nelai dine naki nodi? Ó duniyar musolman ól, idor somoi aile, ruzar somoi aile, zakat adai goronor thaim aile, kissú fokir miskin ókkol aiyér dónor góror mazé aiyóre hát thane. Onor gór zodi tonossani dahá za, dui tala tottar gór dahá za, dui tala gór dahá za, thails goraiya gór dahá za, bera diya, thon diya gór dahá za, tuáñ gór mikká dahá zadde óile íba ar soil no mage, 10 thiañ, 15 thiañ, thiañ no mage. Ó Allar banda, añáre ekkán notún lungi tákile idor din findibólla ek zura hoó dóna. En zeéñtte mukkottún bair goré mere muhtaram dustó buzurgó, aiyér dóne góror bútore ziyán furan ói giyé de lungi asé, ziyán aiyér dóne no findir, e furan lungi ziyán asé yían bair gorí di. Ó duniyar musolmanor maiyafua morotfua, sahabaye keram ókkolor amolor mikká saiyóre aiyér dónottún iborot hásil goron sa. Hazrote Fatema rodiyallahu taala anha, Rosulullah sallallahu alaihi wasallamor holizar thukura, Hazrote Ali rodiyallahu taala anhur bibi, ó fordar címa boinain ól, nize ziyán bicí fosóndo goré yían Allar rastar mazé dónor somporke kitabor mazé hádis bornona gorér, góthona bornona gorér. Ek din na fokir aiyóre góror mazé dhak der, "Ó Fatema, Rosulor maiya, añáre ekka, añáre ónottún tákedde óile ek zura hóor dóna." Góror mazé Hozrote Fatema rodiyallahu taala anhattún bóle notún ek zura hóor asé. Ó duniyar musolmanor maiyafua morotfua, Hozrote Ali rodiyallahu taala anhur sáte neka óibar age nekar zeéñtte tarík felai diyé, thaim zeéñtte aiccé mere muhtaram dustó buzurgó, fordanocin maa boinain ól, Rosulullah sallallahu alaihi wasallame ek zura notún hóor biyar din findibálla maiyare kini diyé, biyar din gat diyóre ór barit zaibálla. Horam moni aiyóre ek zura hóor zeéñtte maiggé, Onottún furan hoor tákile añáre ek zura hoor dóna. Ó musolmanor maiyafua morotfua, Hozorot Fatema rodiyallahu taala anha, furan hoor asé ek zura, ar notun hoor asé arek zura. Furan hoor átot loiyóre mone mone sinta gorér, "Ai Allah, Allah taala Kurane Kerimor modde formaye ek ayator hotát monot uçí giyói." Furan hoor zeéñtte maigge, furan hoor átot uiththé, furan hoor dibolla, furan hoor zeéñtte dibolla saiyé, mone mone Allar Kuranor ayat monot uçí giyói, "Lan tanalul birra hatta tunfiku mimma tuhibbun." Ó musolmanor maiyafua morotfua, Allaye hoiyé dé, onor zehénor mazé onor nozdik ze jiníccán sobsaite bicí fosondo, bicí bála, yián Allar rastar mazé zetukkún hóros nogoró, totukkún foijjonto kamel sóabor malik noboniba. Ó duniyar musolmanor maiyafua morotfua, hotát gorí Allar e Kuranor ayator monot uçónor fore Hozorot Fatema rodiyallahu taala anha furan hoor nodiyóre, notun hoor zibá biyar din fiñdibolla bóli Allar nobi kini diyé, e notun hoor zun asé, un bóle fokir miskin hát thainné dé ibar hátor mazé tuli diyé, subhanallah. Mere muhtaram dustó buzurgó, táile ei góthonar samne diyóre hotágan buzít farir, nizor nofse ze jiníccán fosondo lage, e jiníccán Allar rastar mazé hóros gorón, yián óilde imani takaza. Aññí donor bútore zodi Allah de Allar Rosulor muhábbot zodi bicí táke dé óile, kamel sóab zodi hásil goríbolla sai dé óile, aññí donottún Allar rastar modde nizor nofse ze jiníccánore fosondo goré, e jiníc yián diyóre Allar rastar mazé hóros goríyore Allar rozabondi hásil gorá foribó. Yá mere muhtaram dustó buzurgó, ze kurbani cóbdo aññí done beggúne aste aste zobanottún bair goríyum. Góror dháhor manúic fusár goríbo, goru kinnó né kurban dibolla, sóol kinnó né, moc kinnó né, kurban dibolla, gorur bágot goilló né, mocor bágot goilló né, kurban dibolla toiyari loiyó né. Cúdu kurbani, kurbani cóbdo aññí donor zobanottún bair óibo, mere muhtaram dustó buzurgó. Ó duniyar musolmanor maiyafua morotfua, kurbanor asól moksód óilde e kurbani januaror maddóm diyóre, rokto fador maddóm diyóre Allah pak Robbul Alaminor rozamondi hásil gorá. E ibadot yiánor mein moksód óilde Allar rozamondi hásil gorá. Ó duniyar musolmanor maiyafua morotfua, arek dháhattún Allar rozamondi kamel sóabor malik bonidde óile, bonibolla mone hoódde óile, Allaye aññí donore talim diyé dé, nizor nofse ze jiníccánore bicí fosondo goré, muhábbot goré, onor nizollá one nize ze jiníccánore muhábbot gorón, e jiníc yián arekzonolla Allar rastar mazé nosrot gorón, modot gorón, hóros gorón, onottún fosondo laga foribó. Tohón one Allar rozamondi hásil gorít faribán, ar Allah onollói razi óiye dé endilla ebadot hísabe kobul óibo, Allah onollói kúci óibo, kamel sóabor malik banai dibo, alhamdulillah. Tahóle mere muhtaram dustó buzurgó, Allar rozamondi, nizor nofse ze jiníccánore bicí fosondo goré yián Allallá hóros goródde óile, báiyolla hóros goródde óile, Allah bicí kúci ódde óile, Allar rozamondi hásil ódde óile, aññí done zodi e kurbani yián goríbolla zodi zehénor mazé aññí done ek mac age óite loiyóre, 15 din, 20 din age óite loiyóre zehénor mazé thoçob hár, e bossór aññí kurbani goijjóm, omukó kurbani goríbo, omukó kurbani goríbo. Bohú nekkar manúic, dindar manúic ól duniyar zominor mazé asé. En en manúic ól asé, zibone ekbar óliyo kurban dibolla dilor mazé tomonna loi boi asé, subhanallah. En manúic asé, zibone ekbar Allar Kaba gór saibolla, Mokka Córif, Modina Córif ziyarot goríbolla dilor mazé tomonna asé. Ai Allah, añár bútore foicá no tákileyo, hós gorónor moto takot no tákileyo, hós foroz no óileyo, umra gorí aibar moto takot no tákileyo, ai Allah, dilor mazé tomonna ziyán asé, yíanottún honó añí maharum no ói. Ai Allah, añí dile dile tomonna óile gorí no faijjum né. Eén hoói hoóire bohú nekkar dindar forhézgar manúic ól, dindar manúic ól, Allar Kaaba gór ziyarot goráibolla dilor mazé tomonna loiyóre asé né náki nái? Yá, e kurbani ekkán boro ebadot, ze kurbani diyóre Allar tokorrub hásil gorá za, Allare hásottún faa za, Allar rozamondi hásil gorá za. E kurbani wajib no óileyo, e kurbani adai goríbolla añí edduanor dilor mazé tomonna asé né náki nái? Kintu mane muhtaram dustó buzurgó, bohú manúic óle fottíek bosór kurbani goré, kurbani goríbar niyot goré, kiyó uggúa goru kurbani goré, kiyó uggúa moóic kurbani goré, kiyó nize eka eka sagol kurbani goré, oñcidarittor mazé cámil no, karó thiañ hálal, karó thiañ háram. Kiyó yaba thebletor foicár thiañ diyóre kurbanir mazé cámil ó, kiyó maru thiañ diyóre, kiyó endilla nazayes thiañ diyóre kurbani gorur mazé cámil ó, moóicor mazé cámil ó. E hotálla añí kurbani zibá asé íba córikana torika loiyóre kurbani goittám no. Allaye añáre zeddúr toufik diyé, eddúr loiyóre uggúa sóñço sagol óile kurbani goríyum. Eén hoóire dilor mazé tomonna loi, añí edduane azinna binna kurbani zikir cóbdo mukóttun bair gorí gorí kurbani goríbolla tomonna loi boi táki. Ó duniyar musolman, e kurbanir asól moksod hásil óibolla ze ebadotor coraiyot diyé, e coraiyot añí edduanor bútore faa zar né náki no zar ekká saiyó. Kurban, kaf, ra, ba, alif, nun. Iín beggún milaiyóre ki óiye ze kurban óiye. Qaruba yaqrubu qurbanun. Buijjó né ze? Iínttu kurbani aiccé. Tar mani tokorrub hásil gorón, Allare hañsóttu fon, Allare hañsé gorón, Allar hañsé on, Allare razi gorón. Allah e ebadotor maiddóme añár loiyóre razi óiyon goi. Allar tokorrub hásil gorónor maiddóm kurban, Allare hañsóttu fade, Allar hañsér bonda bonibar hoekkán torika asé de, ér bútore ekkán torika kurbanor maiddóm di, kurbani di, ekebare Hózorote Ismail alaihissalatu wassalam zendilla, Hózorote Ibrahim alaihissalatu wassalam zendilla Allar tokorrub hásil goijjé, Allar priyo bonda, Allar priyo nobi bonit faijjé, yá yó añí edduane endilla Allar priyo bonda, Allar hás bonda, Allar bicí hañsór bonda zodi bonito saidde óile, añí edduanottúno sóhi torika loiyóre, kolob foriskar kolob loiyóre Allar rastar mazé kurban gorón, yián ekkán Allare hañsóttu fonor ekkán ebadot. Tóile eçé fañssúa cóbdo asé, kaf, ra, ba, alif, nun. Foóila sátor gua ki ze? Kaf. Foóila sátor gua ki? Kaf. Ó duniyar musolmanor maiyafua morotfua, ulamaye keram ókkole formar, kurbani dibolla edduanor dilor mazé torof, dilor mazé tomonna, kurbani diyum, moóicor kurbani diyum, goru diyóre kurbani diyum, sagol di kurbani diyum. Bidecor mazé Allar pak zominot zara asé, ítara beça diyóre, dumba diyóre kurbani dibo. Ó musolmanor maiyafua morotfua, e kurbani dibolla saidde ze cóbdo, wa kurbanun cóbdo ze kitabor mazé hadisor modde leká asé, foóila sátor okkór óilde kaf, yíanor murad bóle ki hoit faro né? Kurban goredde manúic íbar kolob ziyán asé, kolbun, kaf mani kolbun salim, foriskar kolob, bezailla kolob noó, bezailla niyot noó, ekebare thánda mezaj loiyóre, foriskar kolob loiyóre, ze kolob Allah taala kiyamotor moidanor mazé Allar dorbaror mazé zoto manúic házir óibo, ér bútore illa man atallaha biqalbin salim. Ó duniyar musolmanor maiyafua morotfua, zedún manúic ól kiyamotor moidanor mazé házir óibo, kiyamotor moidanor mazé zaibo, Allah hoódde, ói manúiccúa kamiyabi, ói manúiccúa najat faibo, ze manúiccúa kolbe solim, foriskar kolob loiyóre kiyamotor moidanot aiccé. Subhanallah. E hotálla mere muhtaram dustó buzurgó, kurbani goróya, kurbani wajib óiye ba kurbani wajib no óiye, kurbani goríbolla niyot gorér, arzu tamanna gorér. Foóila sátor mazé ze kof okkór asé, e kofor maána bóle kolbun salim. Thánda kolob diyóre, foriskar kolob diyóre, bezailla kolob di no, foriskar kolob diyóre aññí donottún kurbani gorá foribó. En en manúic ókkol asé, kurban gorédde íba cúdu gusto háibolla. En manúic asé, kurban gorédde maincóre deháibolla. En manúic asé, kurban gorédde fuzzíain de hotá hoibó de íntu basibólla, zerfua uggúa biyá diyé de, íbar góror mazé gusto no fatháile ítare zamai hoibó, ziyót zamai hoibó, biyái hoibó, talói hoibó. Kurban no gorédde idún focáwala manúic. Hé, tuñí kurban no goródde ar hone goríbo? En hoibó bóli, ek ek zone ek ek dhoore, ek ek moksód loi, ek ek dhoilla bodhoilla bezailla kolob loire manúic ókkole kurban goré. Kitafor bútore formar, honó manúic kurban goríbar somot ezzonor niyot zodi ki táke dóile, bezal táke dóile, Allar tokorrub hásil gorón sára, duniyar manúicoré deháibar niyote, otóba honókiyór dhoore, honókiyór hotár sommukín fori, honókiyór hotár fisali fori, hotáttu basibar niyote, gusto háibar niyote, sóabor niyot sára zodi honó manúic zodi ei gorur mazé cámil ói dóile, córik ói dóile, somosto córikana manúic beggúnor kurban nosto ói zaibo, nauzubillah. Etolla mere muhtaram dustó buzurgó, إلا من أتى الله بقلب سليم. Ó duniyar musolmanor maiyafua morotfua, en kolob diyóre Allar dorbaror mazé házir óibar hotá asé. Ze kolobor mazé honó dóronor cirik nái, honó dóronor nefakiyot nái, honó dóronor riya nái, honó dóronor suma nái, manúicoré deháibar niyot nái, somazor manúicor hotáttu basibar honó niyot nái. Fuzzíaindóre hábaibar, fuzzíainde gusto no háile, maincór góre góre zaiyóre hát tanibo de, duare duare zaiyóre holla gola dibo de, e niyote goijjé de no. Ó duniyar musolmanor maiyafua morotfua, kurban goijjé de ekmatro emon kolob diyóre, ze kolbe salim diyóre Allare fa zai, endilla torika diyóre Allare razi kúci goríbar niyote kurban goijjé, subhanallah. Tohón onor kurbani sóhi. Iín óilde kolob bezailla maincór hotá. Kolobor mazé asé de maincóre deháibar niyot. Tóile bezailla kolob, kolbun solim fa no zar. Kurbanor protom okkór foóila sátor cóbdo kof hoódde, e kofottún zodi kolbun solim zodi ó, foriskar kolob, bezal sára kolob, ze kolobor bútore nefakiyot nái, ze kolobor bútore munafikiyot nái, ze kolobor bútore dúkabazi nái, ze kolobor bútore endilla nefakiyot nái, nefaki nái, ze kolobor bútore najasot nái, ze kolobor bútore ducmoni nái, adawoti nái, bugzo nái, hásot nái, ekmatro foriskar kolob diyóre kurban gorón, yián óilde moksód, aññí edde one Allare razi goríbolla. Tóile mere muhtaram dustó buzurgó, e kolbun salim, bezal sára kolob diyóre aññí edde onottún kurbani gorur mazé cámil ówa foribó, kurbani mucór mazé cámil ówa foribó. One personally bábe dile do, mili zuliyóre dile do, ó duniyar musolman ól. Somoi soledde halotor mazé, aññí edde onor somazor mazé zodi 200 femili táke dóile, 150 maincé kurbani goré dóile, 200 femilir mazé zodi 150 maincé kurbani goré dóile, 145 zon maincór kurbani óibo né no óibo, Allah zane. 145 zonor kurbani óibo né no óibo, Allah zane. Toóu Allar ki rakíyo? Accác, biccác, accá, bórca rakíyo. Tóile mere muhtaram dustó buzurgó, 150 manúice kurbani gorédde óile cúdu fañs zon manúicor kurbani sóhi gorí kobul ónnan sombabona dahá za. Ar bad baki 45 zonor manúicor thiañr bútore hoito kiyór thiañr bútore gucor thiañ, hoito kiyór thiañr bútore endilla cúdor thiañ, hoito kiyór thiañr bútore endilla dhahañtir thiañ, kiyór thiañr bútore endilla surir thiañ, kiyór thiañr bútore bezailla thiañ, kiyór thiañr bútore bebca gorí hamai de, eçe dúkabazi gorí ar hamai, misá hotá gorí hamai de dúkabazir thiañ, kiyór thiañr bútore zulomi thiañ, Kiyór thiañr bútore sók bandiyóre loizaiyóre hamai de thiañ, kiyór thiañr bútore harami bebsa gorí hamai de thiañ. Ó duniyar musolman, en ekkán gór sókor mazé no bazer, ze góror manúic ólor feçor bútore halali geza goler, endilla honó nekkar foribaror gór aññí edde onor sókor mazé no bazer. Fottíek góror mazé ek dhákottú no ek dhákottú, ekkán no ekkánottú bezal, bezal. Edin ek Allar banda boisor maddome pitibir somosto manúic ól, hás gorí Arakanor ze 40 lokkó Ruáingga musolman ókkolore SMS der, ó duniyar musolman, ki alem hoó, ki daktor hoó, ki mastor hoó, ki injiniyar hoó, ki endilla tobligi sáti hoó, ki alemor gucthí hoó, ki endilla kotibor gucthí hoó, tobligor gucthí hoó, daktoror gucthí hoó, mastoror gucthí hoó, injiniyaror gucthí hoó, en honó femili dahá no zar, ze femilir bútore harami gezattún basiyóre halali geza hár. Ek dhákottún ek dhákottún harami jinis goler góre. Etolla mera muhtaram dustó buzurgó, kurbani yián ekkán foriskar jinis, yián ekkán foriskar ebadot. Ek ek ebadotolla ek ek corto asé, ó duniyar musolman ól. Aññí edde one nomaz fori, nomazor modde bútore baire 13wan foroz asé. Ei 13wan foroz zodi susto bábe fa zadde óile manúic íbar foroz ebadot Allar dorbar foijjonto zai foóñsibo. Abar bútore baire 13wan forozottún zodi ekkán foroz zodi fa no zadde óile, e Allar bandar nomaz Allar dorbar foijjonto no zaibo. Kiyamotor moidanor mazé eilla manúic inor nomaz inore faça háni baniyóre muk sair maribo, nauzubillah. Tóile ei nomazor kissú corto corait asé. Endilla kurbani, mera muhtaram dustó buzurgó, nomaz zendilla uzu sára sóhi no, uzu sára nomaz zendilla Allar dorbar foijjonto zai no foóñse, endilla kurbani ebadot ziyán asé, yiánor mazé kissú corayot asé. E corayot ólor bútore ekkán corto óilde, aññí edde onottúne kurbani goijjum de focáin bóle Allar rastar mazé halali focá diyóre kurban ówa foribo. Ó duniyar musolmanor maiyafua morotfua, harami focá aññí edde onor feçor bútore, alemor feçor bútore yó, mastoror feçor bútore yó, daktoror feçor bútore yó, hár kisimma manúic ólor feçor bútore goilde goilde aññí edde onor asól nikol ziyán asé yián zoli zargói. E hotálla alem sailé yó alemor bútore amol nái, tobligi wala sailé yó tobligi walar bútore amol nái, daktor sailé yó daktoror bútore amol nái, injiniyar sailé yó injiniyaror bútore amol nái, mastor sailé yó mastoror bútore amol nái. Aññí harami geza no hamailé ki óibo? Añár fua zibá asé, íba harami geza aññí edde onor feçor bútore hamai der. Hoito añár nati, hoito añár futi suti, hoito añár fuziyain, hoito añár bondú, hoito añár dustó, ek dhákottún ek dhákottún harami geza feçor bútore goilte goilte, aññí edde onor feçor bútore harami jinis goilte goilte asól nikol ziyán asé, e háiyar nikol ziyán asé, yián nosto ói zargói. Etolla mera muhtaram dustó buzurgó, eto cómoi donor foriyó, azinna binna Kuran hádis boyan gorir, Kuran hádis funir, funar, tobligi wala morkozor modde 24 gonta Kuran hádisor resalotor dawot, ahérator touhidor dawot, ek sekend háli nái. Morkozor modde 24 gonta dawotor ham soler. Mosjid madrasar modde 24 gonta fañs wokto nomazor ageyó foreyó dawotor ham soler. Mosjid madrasar modde, madrasar modde 24 gonta Buhári Córifor doros soler, Tirmizi Córifor doros soler, Abu Dawud Córifor doros soler, Nasai Córifor doros soler, Muslim Córifor doros soler, Ibne Maja Córifor doros soler, Tahawi Córifor doros soler. Ó duniyar musolmanor maiyafua morotfua, 24 gonta nekkar manúic ólor hamman cómoigan beggún ebadotor mazé cámil ór. Kintu aññí edde onor dawotor maddome, aññí edde onor awazor maddome manúic Allamukí óntu duror hotá, din din manúic beggún boddinmukí ói zargói, nauzubillah. Mul haron óilde, Añárar feçor bútore hótib waiz, zibá waz goré de íbar feçor bútore yó, zibá imamoti banaiye íbar feçor bútore yó, hótib banaiye de íbar feçor bútore yó, en en manúic ókkole gaza ókkol aní aní golai der, hábai der, dawot der, ek kumotot cúru céc, ek thiañ do halali foicá sára, cúru céc beggún harami foicá. Eremma maincór górot añáráttu dawot háito za foré, no zailé sóori zagói, no zailé mosjidor imamoti zagói, hótibgiri zagói, górot tolai zagói, zaiyó foré, no zaiyó no fare. Endilla manúic ókkolor góror mazé hána háito zai, ek kumotot kolbor bútoror nikol nosto ói, forda nosto ói, ek kumotot imanottún solob óite óite óite, añárar fuain ókkol ehón din din boddin borer, nauzubillah. Ehón mera muhtaram dustó buzurgó, ze kurbani diyóre Allar tokorrub hásil goríbolla sai, ze ebadot diyóre Allar hasottún faibolla sai, e ebadot yián sorboprotom aññí edde ze kaf diyóre cúru goijjé kurbani, e kafottún murad bóle aññí edde kolob ziyán asé kolbun salim bana foribó, foriskar kolob bana foribó, manúicore deháibar niyot no. Allar nobi hadisor modde formar, "من صلى يرائي فقد أشرك، ومن صام يرائي فقد أشرك، ومن تصدق يرائي فقد أشرك." Ó musolmanor maiyafua morotfua, namaz foilleyó, ruza rakíleyó, sodka goilleyó, zedún nek amol goríba goró, zodi riya zodi táke, sum'a zodi táke, riya zodi táke, aññí eddonottún zodi ar ekzonore deháibar niyot zodi táke de óile banda, one ebadotor suwab faiban to duror hotá, e ebadotor harone aññí eddonottún amolnamar mazé cirik guná loiyóre uça foribó, nauzubillah. Allar nobi formar, deháibar niyote sodka goijjé, deháibar niyote ruza dóijje, deháibar niyote namaz foijje, deháibar niyote dawotor haz goijjé, deháibar niyote madrasar haz goijjé, deháibar niyote mosjidor haz goijjé, hóde íba bála haz goijjé, thík asé, suwab to no faibo to no faibo, borong íbar amolnamar mazé íba ekkán cirik guná tuli félaiye, nauzubillah. Ehón mera muhtaram dustó buzurgó, kolbun salim, foriskar kolob loiyóre aññí eddonottún kurbani gora foribó, duniyar musolmanor maiyafua morotfua. En bezailla kolob loiyóre kurban goríbolla niyot no goijjóm, ze kolobor bútore fucá ziín loiyóre kurban diyóm, e fucá iín aññí eddonor dilor mazé, toçobor mazé asé, yabar fucá óilok, nica beccá de fucá óilok, nica añçáiye de fucá óilok, gaza, hiroin, motor bebsa goijjé de fucá óilok, endilla surir fucá, dhahañtir fucá, zoto dhoilla nazayez torikar fucá asé, e fucá diyóre kurban goríbolla dilor mazé aññí eddone kolfona zolfona no goijjóm. En Allar rastar mazé en fucá diyóre, halali fucá diyóre kurban goríba. Roktor fuça meçir mazé foribar age Allah zeno kurbani kobul gore. "لن ينال الله لحومها ولا دماؤها ولكن يناله التقوى منكم." Allar hañsé kurbani gorur gusto yó no foóñse, rokto yó no foóñse. Allar rastar mazé foóñsibo de tuáñr tokuwagán, hon tokuwa loi, hon estail loire, hon niyot loire, dilor mazé hondilla niyot loire tuñí kurbannán goijjó, Allah saibó de ikká. Etolla mera muhtaram dustó buzurgó, ó fordanocin maa boináin ól, onottún zodi besailla mikká dahá zar, rasta cubida dahá no zar, góror mazé bákot goli dóile ítar inkam kiniya buza no za. Aijkal cómoi soler de hálotor mazé bodda bodda fagori banaiyóre fagorir bútore gorí yaba bebsa gorer né náki no gorer? Ó musolmanor maiyafua morotfua, hare biccác goríba, lamba jubba findiyóre, jubbar bútore flastik beraiyóre, manúic ókkole sinar berai, endilla ran berai, hátor mazé beraiyóre, kiyalot beraiyóre, ekebare Koksbazarttú Teknafottún ekebare Sitang cóhor Dhaka foijjonto aññí eddonor moto manúic ókkole hárami bebsa gorer né náki no gorer? Iín mobailot goríle dahá za, hoto estail loi, hoto pung, hoto dizain loi, hoto torika loi manúic ókkole yaba bebsa gorer. Eto cúndor foddoti, ebbe doro gorí félai, bóri ekkebare sokto ki. Engori ol di sadde, en sokto ka mare tui, ki hoó de, jim kela no hono? Córil en mota ka, en sokto ka ki ói? Kúli sadde ki, yaba tablet berai de, bethai ki. Etolla mera muhtaram dustó buzurgó, tufi olare sinite muckil ói giyói, fori olare sinite muckil ói giyói. Zubba ólore yó sinito muckil ói giyói. Ó musolmanor maiyafua morotfua, Facebook or mazé bairal óile tohón dahá za, Allar bondare hoto nekkar moto laiggé, hoto dindaror moto laiggé, hoto forhézgaror moto laiggé, kintu bútore bútore ham ibá goré de né ki? Etolla mere muhtaram dustó buzurgó, ó musolmanor maiyafua morotfua, onora añí ducárok banaidde no, ekkán rasta dahái didde, suzuk dahái didde, musolmanor maiyafua morotfua, ze ebadot diyóre Allar rozamondi hásil goríbolla sór, ze ebadot diyóre Allare razi goríbolla sór, ze ebadot diyóre Allare kúci goríbolla sór, e ebadotor protom okkor óilde kof. E kofor maana bóle kissú kissú ulamaye keram ókkole formadde, iánottu murad icára bair goijjé de, kolbun salim, foriskar kolob diyóre añí donottún kurbani gora foribó. Manúicoré deháibar niyot bad, fuzzíain de hañdedde tolla gusto háibar niyot bad. Zer hók biya di di tar mazé nodile hoibó hísabe kurban gorí hámaha, óli noli kurban do gorá forer, e fuzzíain de zala kurbani gorá forer, fucá tákile no tákile dar udar gorí, e niyot bad. Harami thiañ diyóre, than diyóre kurbani gorónor niyot bad. Faille córikana kurbani gorá, e bad dibe aste aste. Faille córikana kurbani gorá bad di, faille uggúa goru diba, faille uggúa mus diba, samorto tákile, no tákile, ebbe hom damor 5000, 6000, 7000, 8000, ek bosór furai den dilla gosó olosso faile, íba di kurban diba, tuáñr kurbanor mazé ar honó dóronor bezal no tákibo, subhan. Táile ek nombor corto, añí donottún foriskar kolob diyóre kurban gorá foribó. Mere muhtaram dustó buzurgó, kafor fore dui nombor cobdo ra, kurbanun, kafor fore ra, e rattú mokasod boyan goredde, icára boyan goredde, rattún murad óilde Allar nobi óle, rosul óle ze torika loiyóre kurban goijjé, añí donottún e torika loiyóre kurban gorá foribó. Kolbun salim, foriskar kolob diyóre kurbani gorár mazé lamilam. Kurbanir gusto bák gorí beiccót zaiyóre torika dahá za de, ek somazor ek ek torika. Ek somazor ek ek torika. Mere muhtaram dustó buzurgó, Allar nobir torika ki accíl? Kurbani gusto bák gorí beiccór modde Allar nobir torika hondilla? Bortoman somoi e kurbani gorí beiccór mazé uggúa neta táke de óile, gommikká manúic táke de óile, íba age óito hoóiye, añálla gusto hom dile diyó, muúngor samnor théng ziyán asé yían ekká añár górot age foóñsai diyó. Zarár mazé kurbani goru zoba goráiye, ó duniyar musolmanor maiyafua morotfua, kurbani gusto bák goríbar age, age holiza edde endilla fecca gín loiyóre, doilla gusto loiyóre, 1 kezi 2 kezi anik loiyóre, andaccá gorí loiyóre, ze góror mazé goru zor goráiye, e góror mazé rañdíbolla age tuáñrare dua hána hábaibolla age gusto golai diba. Ek ek zon ek ek torika age hoóire, hoóde théngan añáre, moómor théngan añáre, fisór théngan añáre, sair zone sair théng loi dóile, sát zonottún ar tin zon zaibo hoçé? Etolla mere muhtaram dustó buzurgó, ó fordanocin maa bonain ól, ekebare asan torika, edde onore Rosulullah sallallahu alaihi wasallamor torika dahái der. Ulamaye keram ókkole bar bar kurbanor somoi aiyé de óile maik dóri dóri ore jumar mosjidor modde nomazor age fore, fojoror nomazor fore ek ek zon ek ek dhoilla bodhoilla ulamaye keram ókkole aiyé de onore torika dahái de, bar bar torika dahái de. Kurbainna gusto zun asé, ere extra babe hono dóronor hono kiyólla alada bák nai, hono kiyólla alada théng nai. Farot dóile nola zun asé, unore foijjonto súñço súñço gorí kuçi kuçi miyai de félaiba. Kuri, mala tuli félai, cúndor gorí sasi félai, bad baki zun asé kuçi de félaiba, tuai no fa fán. Kuri gán tani ere itar bagar maze tani no lo fán. Age kuri no mage fán, age théng no mage fán. Faille andaccá gorí gorí ore, súñço súñço gorí kuçi kuçi ore gusto maze miyai de félaiba. Tohón ar théng o alada babe, extra babe, endilla prostab dibar suzuk no tákibo. Mere muhtaram dustó buzurgó, fordanocin maa bonain ól, kitabor maze lekíde lekíde formar, dile mane zodi beggúne zodi ejazot dileyo, córiyote ejazot no de. Hoto théng ekkán de félai mane añára beggún razi yián hoileyo, kurbanir khéttere zaiyóre yián foijjonto Allah taala maf no den. Añára maf gorí dilam, thík asé, sodori sáb, zimmadar sáb, théng ekkán de félaiba. Yián córiyote kobul no gore. Kurbani goríbar somoi zodi hono manúcor hono dilor maze samainno dak aiccé, añár bákor mazé hom foijjé, omukor bákor mazé bicí óiye. Éilla zodi ódde óile beggúnor kurbani zun asé nosto ói zaiboi. Ekta hotá óilde hárami thiañ tákedde óile, sát bákor honó ekzonor zodi hárami thiañ dhúkedde óile, taó kurbani nosto ói zaiboi. Abar sát zonottún zodi honó ekzonor mon zodi Allaré razi kúci goríbar niyot noó, fuain-fuaindóre gusto hábaibar niyot, rosmi kurbani gorá hísafe gorér, Allar ebadot hísafe zehánor mazé muhabbot nái, Allar ebadot hísafe gorér de yían dilot nái, Allaré faibar niyot dilor mazé nái, endilla somazor rosom hísafe ebbák goliyóre kurban de félai, tokorrub hásil gorónor niyot nái de étolla, Allaré faibar niyot nái de étolla, ó bonda, tor kurbani no de no, tui ekzonor harone baki sózon zon asé yíanor kurbani nosto giyói. Étolla mere muhtaram dustó buzurgó, e kurbani goríbar cómot aññí dónottún sorbo nombor, protom sorbo nombor, foila sátor mazé aññí dónottún ziyán corto, qalbun salim, foriskar kolob diyóre dilor mazé honó dóronor baza uza no rakí, honó dóronor sondeho no rakí, foriskar kolob diyóre ebadot goríba, foriskar kolob diyóre kurbani goríba. Dui nombor, Rosulullah sallallahu alaihi wasallamor torika onuzai kurbani goríba. Kurbani goru zoba gorónor fore, zoba goríbar age to bout corto corait asé. Kurbani gorure uttor dokkín gorí neçai, emon suri diyóre, emon da diyóre kurbani gorur mazé, kurbani gorur golar mazé suri diba, zoba goríba. فإذا ذبحتم فأحسنوا الذبحة. Rosulullah sallallahu alaihi wasallam hadisor modde formar, kurbani goru zoba goríbar cómot tuáñra asaniyot, suhulotore ektiyar goró, zeno kurbani goru bethai beti no, hosto no, hode suri, tuáñra emon dar suri diyóre kurbani goru zoba goraiba, zeno fusar songe songe kurbani goru zoba gora céc ói zagói, subhanallah. E bout somazot deha za, te somazot lamba dokkán ainne hode bari mikká asé, hozone sibi dile zaiboi diren, ho, ho, tor sibere siber. Ere samra odda haça no za. In haram lekké kitabot. Proyozone age óite banai rakíba. Sai abar eto dahái dahái no oinno. Raitta fulic ai zaibo abar. Feket bera kurbainna gorullai aní den hoir, anna hoan loi ai zaigoi. Betailla aníle idar gora lamba do ainne, kiyólla ainne, iyó godara duri solibo. Iyó hoto dhoilla hoto muckilat ókkol solor dónor halot. Kúb huciyar sáte zibon haça foribó. Bohút din thánda dahá gil. Ehón abar muckilat dahá zar. Allah pak Robbul Alamin muckilatore, hár kisimma muckilatore dul gorí di, Allaye mozlum manúic ókkolor dil cánti tákibolla, Allaye muhayyamatore kemfor zominore Allah taala cánti rakók, amin hoó. Cánti to onor átor bútore, eçe onor cánti goille ar kissú goríbar asé né eçe? Cánti onor muçor bútore. One zodi ocánti sristi goríbolla soón, te eçe ar ekkán decor manúic, ar ek rastror manúic, ar ek facor manúic, ar ek dhákor manúice onore ki gorí faribó? Etolla mere muhtaram dustó buzurgó, e susto bábe dar jinis diyóre kurbani goru zoba gorónor fore aññí dóne alada gorí goríyore feccagan basi no loi, holizagan basi no loi, théngan basi no loi, fisonor gusta, dhoilla gusta basi no loi, somosto gusta beggúnore miyai felaiba. Miyaiyore sát zon táke de óile sát bák gorí felaiba. Cúdu bák gorí goríyore kiyas gorí gorí no diyo, falla diyore mafi mafi diyo. Falla di mafi mafi diyo. Zoto bák goríbo gorók, zoto kiyas goríbo gorók, hámaha ek dhákattún ek dhákattú ocánti tákibo de, añáttu baki ba dhoóñr mikká laiggé, añáttu íba loibar kiyal asé, kintu Nur Muhammod íba age tani loi félai. Etolla mere muhtaram dustó buzurgó, córiyotor torika, Rosulor torika onuzai, aññí dónottún zodi ekhtalafottún basibolla mone hoó de óile, ó musolmanor maiyafua morotfua, kurbani goru kurban dibolla sor, sagol kurban dibolla sor, mucór kurban dibolla sor, meherbani goríyore beggúnore ek bák goríyore, beggúnore ek dhuat goríyore, beggún miyai félaiyore, falla diyore mafi mafi diba. Tohón ar honó dóronor cúba no tákibo, sondeho no tákibo. Tóile ek hotá óilde qalbun salim, foriskar kolob diyore kurban goríbolla niyot goríba. Dui nombor torika óilde Rosulor torika onuzai kurban dibolla saiba. Rosulor torikar bútore arekkán susto torika dahá diyé de, kurbani gorur gusto ínore ho bák goron na mustahab ze? Tin bák goron nan. Añára kurban aile ek ekzon ek ek fotuwar mikká mail ói zaigói. Hoóde mikká hái félai fare buli hoór. Ar ki hoóde no bák no goilleyó sole. Ek ekzon ek ek torika ókkol hoó. Asóle hono bák goron nan foros no, wajib no. Bák goron nan óilde mustahabi torika. E mustahabi torikaye zodi honikka kurbani na goru bák gorí zodi kurbani gusto zodi íbar bák zibá, íbare tin bák goittó hoódde yá. Íba uggúa goillé gorók, ek bák goillé gorók, íbar góror mazé ziín aibó gusto, íinoré ho bák goittó hoódde ze? Tin bák goríyoré ek bák nizolla, ar ek bák gorib fokir miskin ókkol, ar ek bák protibeci zará asé hókdar, ítararé adai goríbo. Tóile yián óilde mustahabi amol. Ar honó manúic zodi nizor góror mazé kurbani goru gólai de, íinoré zodi tin bák no goré de óile, yián mustahabi amol hísabe íbaré honó galali gorá zaibo né? Kiyá? Yián honó foroz ebadot noó, wajibi ebadot noó. Mustahabi ebadot goillé bála, no goillé osubida nái. Zemon bohú mosjidor modde namazor fore monazat goré náki no goré? Bout kiyé no goré, bout kiyé goré. Te yián mustahabi amol goillé bála, gorédde ítararé galali no gorér, no gorédde ítararé galali no gorér. Kiyá? Mustahabi ebadot zattú mone saá tai gorér, mone no hoódde íba no gorér. Tóile mere muhtaram dustó buzurgó, fordanocin maa boináin ól, e mustahabi ebadot de etolla, Allar nobir sunnot torika onuzai, Allar nobi ze torika loiyóre kurbani gorur gusto bondon goijjé gorib miskin ókkolor góre duare, e torika loi zodi aññí edde kurbani gorur hók adai goittó saidde óile, ó musolmanor maiyafua morotfua, mustahab hísabe kurbani gorur gustoré tin bák goríba. Yián óilde somajikota. One zettí fokir miskin ókkolor góror mazé gusto foóñsaiba, one foóñsaiya ek fawa, arek zone foóñsaiya arek fawa, arek zone foóñsaiya arek fawa, arek zone foóñsaiya arek fawa, saidda áttun sair fawa foóñsar dóil, ítarar góror femili zun asé une 1 kezi gusto ranna gorí, susto mezaj loiyóre, muhabbotor nozore saiyóre, e gusto háiyóre góror manúic íne ebadot kúcir sáte no goríbo né? Etolla hoóde tin bák goillé ekkán somajikota dahá za, Rosulor torika onuzai, hoóde tohón manúic íbar kurbani ó kamil ó. Tóile no goró de óile osubida nái, góror mazé zodi hóiya táke de óile kurbani goru bák no gorí beggún ítar górot raái di faribó. Ítar góror mazé fuzzíyain zun asé, nati fuzi górot ailé ezzak ói zagói, tóile bák gorí ar baár kúli dibar suzuk no táke. Ei hísabe onor góror mazé bák no gorí raái dile faribán, fuzzíyaindóre hábaile faribán. Kurbani gusto kafer ókkolore diya za, protibeci honó zodi boddin táke de óile, gorib dahá zar, íbar córottú basibólla, íbar córarottú basibólla, somajikota bozai rakíbolla, faijja hísabe, ki hoóde, somajot asé hísabe, boddin óliyo, Hindu óliyo, Kiristan óliyo, endilla ze honó dormor manúic óliyo, kurbani gorur gusto onora ítarare dit faribá. Kintu wajibi gusto de óile, wajibi kurban de óile, ette beimanore no diyo. Wajibi kurban goijjé deri, íbattún honekkán íbaye mainné. Tóile wajibi mannoti kurbani, wajibi kurbani ódde óile ettór mazé one maincóre no di, ki hoóde, boddin ókkolore no di, imandar ókkol zará fokir miskin inor mustahik asé, ítarare onottú inda fela foribó. Mannoti kurbanir gusto nize hái no fare. Tóile mere muhtaram dustó buzurgó, fordanocin maa boináin ól, e hotágan buzáibolla sair, ek nombor kurbani goittó saidde óile kolbun solim, foriskar kolob diyóre kurban gorá foribó. Dui nombor mazé óilde Rosulullah sallallahu alaihi wasallamor torika diyóre kurban gorá foribó. Ó musolmanor maiyafua morotfua, Hozrote Ibrahim alaihissalatu wassalam, Hozrote Ismail alaihissalatu wassalamore zeéñtte kurban dibolla loi zar, zabiccár mazé, rastar mazé cóitane hoto dúka diyé, honó dúka hanor mazé no ané. Ó musolmanor maiyafua morotfua, adoror fuzzi, adoror futuinna eto cúndor babar sáñte hotá hoódde halotor mazé, e futuinnare moidanot loi zaiyóre zeéñtte zoba goríbolla, kurban dibolla felaiyé, tohóno foijjonto ontoror bútore honó doronor betaye betito no óiyo. Kitabor mazé lekér, ekebare cúru óite loiyóre céc foijjonto kolbun solim, foriskar kolob diyóre, kúci mon diyóre, kúci kolob diyóre, Hozrote Ibrahim alaihissalatu wassalam kurbanir golar mazé suri fusa cúru goijjé, subhanallah. Cúru céc bóle kolbun solim, mutmain kolob, foriskar kolob, bezal sára kolob diyóre kurban goijjé. Yá edde onek kurbainna goru kinibar age óite loiyóre hoto dhoilla foramorco, hoto thiañ to e bosór idun nai, thiañ beggín de félaile keén óibo? Ógale eçe ami kesa ere bák ó fán, gorur mazé eto sát bák goli fare buli hoór, hoto honor modde sát bák óile 6-7 házar thiañ dóre ó den dile se ógale eçe ami kesa liyan óigoi, kurbani iri beggíne hoibo de kurbani gusto. Endilla mon sóro gorí no goríba. Emon fresh mon loiyóre kurbani goríba, Ónor thiañ diyóre bazaror mazé zibá cúndoijja basá tail tailla dahá zar, kec beci dahá zar, íba aní kurban goríba. Dil mon etminan gorí, fárot gorí kurban goittó zaiba. Tóile mere muhtaram dustó buzurgó, ek nombor torika accíl kolbun salim, foriskar kolob diyóre aññí dónottún kurbani gorá foribó, en hoilam. E kolob ziyán asé, yíanoré zodi aññí dóne foriskar banaibólla saidde óile, kitab ola formar, duiyán amol diyóre bóle kolob ziyán asé yíanor andaijja dur gorá za, kolob ziyán asé yíanoré foriskar bana za. Hoán amol? Duiyán amol diyóre koloboré foriskar bana za, kolbun solim bana za, sada sida kolob bana za, mon fresh bana za. Kolobor bútore ze andaijja asé, monor bútore ze andaijja asé, kurbani gorár cómoi ar ebadotor moksod nosto goríbo. Allar rastar mazé sodka goríbar cómot ar sodkar moksod ziyán asé yíanoré nosto goríbo. Allar rozamondi kamel bábe hásil goittó nodibo. Endilla andaijja zodi dur goríbolla saidde óile, aññí dónottún dui dhoilla amol gorá foribó. E dui dhoilla amol di bóle manúcor kolobor andaijja dur ó, manúcor kolob ziyán asé yían foriskar ó, kolbun salim, ze kolob diyóre Allaré fa za, endilla kolob banai dibo, alhamdulillah. Ek nombor, mere muhtaram dustó buzurgó, tilawatul Kuran. Ó fordanocin maa boináin ól, fottíek din aññí dóne Kurane Kerimor telawot gorí hom. Musolmanor maiyafua morotfua, fottíek din Allar Kuran zodi honó manúic telawot gorédde óile, Allah taala manúic íbar kolobor andaijjaré dur gorí dibo, alhamdulillah. Fottíek din hompokké onottún sura Yasin foille Yasin, sura Wakiya foille Wakiya, sura endilla Muluk foille Muluk, endilla sura Rahman foille sura Rahman, ze honó sura ebbe no foille, hóde hompokké uggúa gura mikká ayat óliyo, gura mikká sura óliyo, fottí din one telawot goríba, incáallahul aziz, Allah onor kolobore kolbun solim banai di, kolobor andaijja zin asé ínoré dur gorí dibo, alhamdulillah. Tóile kurbani goríbolla ki laibo? Kolbun solim, kolob foriskar laibo. E foriskar kolob banaito saidde óile ek nombor ki amol gorá foribo ze? Kurane Kerimor telawot. Kurane Kerimor telawot goille faida ki óibo? Hadisor modde faida leikké de, sorboprotom tuáñr monor morisa, zor ziyán asé, Allaye kolobor zororé bóle dur gorí dibo, alhamdulillah. Kurane Kerimor telawotor duara kolobor zor ki ói zaibo? Dur ói zaibo. Kurane Kerimor telawotor duara Allah manúic íbaré hedayotor rasta dahaibo, Allah taala íbaré harami rastattú ferot anibo. Hedayotor rasta dahaibo mani jahannamor rastattú ki anibo? Ferot anibo. Jahannomi rastattún firi ani, harami rastattún firai zodi hedayotor rasta, halali rasta dahá zadde óile, dahádde óile, manúic íbar kolob, kolbun solim, foriskar kolob óiyore, manúic íbar kurbani foicá zun asé íno, íbar dile tanibo de, aññí harami jinis di kurban goittám no, halali jinis diyóre kurban gorim, alhamdulillah. Tóile kolbun solim zodi banaibolla saidde óile, kolobor andaijja zodi dur goríbolla saidde óile, kolobore zodi forola banaito saidde óile, hedayotor rasta dahaibolla saidde óile, ek nombor amol tilawatul Kuran. Ó musolmanor maiyafua morotfua, góror bútore boi boiyore dinor cúruttún ók, dinor azinna óile ók, sára dinor bútore dinor cúruttún fori faille beci behétor. Ekká gorí óile Kurane Kerim, Allar Kuran kúliyore Kurane Kerimor telawot goríyo. Ere bútore ki faida asé de? Onor niyomito lagatar hoddin aní telawot gorí só, Allaye onor Kuran telawotor usilai onor cúdu kolobore rucni ola banaibo de no, onor femili beggúnore rucni ola banai dibo, alhamdulillah. Erfore dui nombor amol, mere muhtaram dustó buzurgó, ó musolmanor maiyafua morotfua, kolob zodi kolobor bútore andaijja ói de, andaijja dur goríbolla saidde óile, kolobor bútore zodi foriskar anibolla saidde óile, hedayotor lait zolaibolla saidde óile, dui nombor amol óilde manúicore faida foóñsa foribo. Manúicore keéngorí? Allah taala Kurane Kerimor modde dahái der, "كنتم خير أمة أخرجت للناس، أي لنفع الناس." Mufassirine keram ókkol tofsir gorér, ó duniyar musolmanor maiyafua morotfua, Allah hoódde, ó duniyar mumin muminat ókkol, "كنتم خير أمة", tuáñra óilde sobsaite beci behétor ummot, sobsaite beci behétor ummot. "أخرجت للناس", tuáñrare bair gorá giyé de Manúicor faida foóñsaibolla, لنفع الناس، أي لنفع الناس، للناس mani أي لنفع الناس. Mufassirin ekram ókkol tofsir gorédde, للناس mani manúicolla fai, tuáñrare toiyar bair gora giyé mani manúicore faida foóñsaibolla tuáñrare bair gora giyé. Ebar manúicore faida foóñsaibar rasta bair goittó zai, muhaddisin ekram ókkol, mufassirin ekram ókkol zará asé, ítara hoódde, manúicore faida foóñsaibar rasta óilde duiyán, hoówan? Manúicore faida foóñsaibar rasta. Gór bañdí nofarér, íbare aiyóre gór bañdí diyé, yián ekkán faida noó né? Meçi haçi nofarér, meçi haçi diyé faida. Tar fal urali zargói, ar ezzone aiyóre sibi dóijje, yián ekkán faida noó né? Hoóñr farai nofarér, hoóñr far gorai diyé, ekkán faida goijjé. Buijjó né ze? Duk faiyé hotát gorí, dhaktar hána zane zane, háspatalat zane zane, hañdót loi giyé, gari aní diyé, yián ekkán faida. Kintu asól faida, mere muhtaram dustó buzurgó, zibáye ekzon ar ekzonore ahérator somporke faida foóñsaibo, yián óilde asól faida. Ahérator somporke faida foóñsanor rasta óilde duiyán. Ekkán óilde modrasar rasta, ar ekkán óilde tobligor rasta. Manúicore faida foóñsaibar rasta, laste aiyóre mufassirin ekram ókkol dahái dedde, ekkán óilde modrasawalar rasta, hoito alem boniba, hoito talebe elom boniba, cíkoiya boniba, dawotor ham goróya, toblig goróya, beggún cíkoiya. One tobligor sáñti ólor cómoi fuáñre dinor belai one cómoi di saiyó, raitor belai cómoi di saiyó. One zetukkun asón mosjidor bútore ekzone cíkar, ar beggúne cíker. Sura Fatiha telawot gorér, ar beggúne ekzon ekzon telawot gorér. Sura Ikhlas telawot gorér, ar beggúne ekzon ekzon telawot gorér. Yiánor nam óilde talebe elom. E tobligi sáñti ól bura boyosor modde talebe elom boni giyé, subhanallah. Taále mere muhtaram dustó buzurgó, Allah taala Kurane Kerimor modde ze أخرجت للناس، أي لنفع الناس, manúicore faida foóñsanor hotá hoiyé, aññí edde kolobor ze andaijja ziyán asé, yiánore zodi dur goríbolla saidde óile, aññí edde dusra nombor amol ziyán asé, manúicore faida foóñsanor rasta, hoito alem bona foribo, hoito tobligiwala bona foribo. E duiyán amol Allar rastar mazé manúicore dawot diyóre, ahérator faida foóñsan, ahérator etebare manúic ólore faida mon banon, faida foóñsan. Dui nombor mazé óilde, aññí edde one 24 góntar bútore hono ek cómoir modde Allar Kuran telawot gorón. E duiyán amolor maiddome aññí edde onor kolobor andaijja dur óiyore, kolobore jonnoti rasta deháibo, kolbun salim, foriskar kolob banai dibo. E Kurane Kerimor telawotor usilai, dawotor usilai, Kurane Kerimor muhabbotor usilai, Kurane Kerimor telawotor usilai, aññí edde onore eddin na eddin hárami jinísottún firai aníbo. Hárami jinísottún firai aníbo. Ehón kurbanor cómoi onor fucá ziín asé iín, Allaye honó eddattún onor dilor mazé muhabbot dháli di, aññí hárami jiníc tiañ di kene kurban goijjóm, Allare razi goijjóm de, Allare kúci goijjóm de, halal jiníc di. Allah nize fobitro, Allah fobitrore, Allah nize fak, Allah fakore kobul gore, subhanallah. Hadisor modde asé, "إن الله طيب لا يقبل إلا الطيب." Ó duniyar musolmanor maiyafua morotfua, "إن الله يحب التوابين ويحب المتطهرين." Allah nize yó fak, ene ze Allah fakore fosóndo gore, Allah foriskar ói zagói de, gunáttú firi ai zagói de, foriskar hásil gore de, Allah ín beggúnore fosóndo gore, subhanallah. Etolla mere muhtaram dustó buzurgó, kurbanor thaim aigiyói, e kurbani diyóre Allare razi goríbolla saidde óile, Allare kúci goríbolla saidde óile, aññí edde onor kolob ziyán asé yián foriskar kolob bana foribo. إلا من أتى الله بقلب سليم. Kiyamotor maçor din ói kurban goróyar honó dam nai. Ze kurban goróya, kurban goríbar cómot manúicore deháibar niyot accíl, somazor manúicore deháibar niyot accíl. Tuáñgor manúic kurbani goru, leça goru ken gore, dhoóñr goru ken no gore, en hoibo buli bodda goru aniyóre, hárami tiañ diyóre, ete gossor goríyóre kurbani gorí somazor manúic ólore hábaiye. E manúic íbar kolob yián di kiyamotor maçor din honó hazot no aibo. Fuain dóre hábaibar niyot goijjé, Allare razi kúci goríbar niyot no gore. Endilla kolob yiánor honó dam nai kiyamotor moidanor modde. إلا من أتى الله بقلب سليم. Foriskar kolom, kurbanir kafottún murad óilde kolbun salim. Foriskar kolom, ze kolob diyóre harami jinisor dakka diyóre goru no kine, ze kolob diyóre halali jinis diyóre kurbani goru kine, endilla kolob yíanore Allah kamiyab goribo, alhamdulillah. Tóile mere muhtaram dustó buzurgó, fordanocin ma boináin,